Hujan deras dan angin kencang melanda lokasi Festival Sahur-Sahur di Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat pada Senin 3 April 2023 siang. Akibat hal tersebut, pelaksanaan akan ditunda untuk sementara waktu. Bahkan sejumlah titik di kawasan pusat pemerintahan Kota Mempawah terkena dampak dari cuaca ekstrim yang terjadi di Kabupaten Mempawah. Seperti halnya di kawasan lokasi utama Festival Sahur-Sahur yang juga terdampak angin kencang dan mengakibatkan hampir 80% stand-stand UMKM ambruk, sehingga babak lanjutan penyisihan Festival Sahur-Sahur akan ditunda. Untuk memastikan hal tersebut, Kepala Dinas Pendidikan Pemuda Olahraga dan Pariwisata atau Disdikporabar Kabupaten Mempawah Eljuratnam langsung meninjau lokasi utama Festival Sahur-Sahur di Kor Opudaing Manambon, Desa Antibar, Kecamatan Mempawah Timur, Kabupaten Mempawah. Tadi saya tinjau langsung ke lokasi memastikan bagaimana kondisi di venue Festival Sahur-Sahur. Dan setelah saya cek di sana, rupanya memang terkena dampak yang cukup parah, ujar Eljuratnam. Atas peristiwa tersebut, kata Eljuratnam, babak lanjutan penyisihan Festival Sahur-Sahur akan ditunda. Untuk malam ini tidak ada aktivitas ataupun pertandingan Festival Sahur-Sahur dan sudah kita koordinasikan bersama pihak penyelenggara bahwa kegiatan ditunda sampai waktu yang belum ditentukan, katanya. Namun kita akan melihat situasi dan kondisi terkini. Kalaupun besok sudah memungkinkan dapat dilaksanakan, maka akan dilaksanakan besok, lanjutnya lagi. Dikatakan Eljuratnam, di saat dilakukan peninjauan lokasi banyak stand-stand UMKM yang ambruk. Kalau untuk stand UMKM yang tenda kecil hampir 80% roboh. Kalau tenda besar hanya sekitar 3 tenda aja yang rusak. Untuk panggung masih aman, katanya. Jadi nantinya akan diperbaiki dulu yang roboh ataupun rusak, sehingga nantinya event Festival Sahur-Sahur dapat kembali dilaksanakan, terangnya lagi. Eljuratnam menjelaskan, terkait penundaan Festival Sahur-Sahur, sejatinya pihak panitia telah bergerak cepat, menginformasikan kepada seluruh tim peserta. Tribuners, sekian berita untuk saat ini. Terima kasih telah menyaksikan. Jangan lupa saksikan berita update lainnya hanya di YouTube Tribun Pontianak.